proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Sentro han mga balita, pangumusta, ngan iba pa. Info Sentro. Info Sentro. Ngatanan may kalabutan bahin han tama nga impormasyon. Info Sentrum and Ben Pomida, the voice of information, Monday to Saturday, 2 to 3 p.m. at DYES Radyo Pilipinas. Info Sentrum, Info Sentrum. May-ada na kita, kabarangay, 12 minutos na nakalabay ha alas 2. Maupay nga kulop, welcome ha aton Thursday, February 12, ha aton taramdan Info Sentrum. Ate Pen Pomida iton iyo kahampang. Kaupod naman naton didi ha Master Control hi Coach Eufem. Coach Eufem Buna Jr. Pinaagi hiton supervision ni Ate Ruth Rivera Abunda. Wow, maupay hiton aton panahon ha pagkayana, ano, na-shine hi Mr. Sun. Sana naman tuloy-tuloy na ini nga pag-adlaw. Pero nasiring man adton PAGASA, magigin mauran iton adlaw hiton mga puso. Sabado. Hala daw, kay may-ada daw gud duha nga low pressure area iton posible maporma diuk hiton aton, diuk hiton PAR, ano? Masunod nga mga adlaw antes iton weekend. Ngada buwas. Sana naman diri ini madayon, Ate Melanie Katubay, ano, nga low pressure area. Duha pa naman nga LPA. Kakulop ini nga igingawas, ano, han pahibaro hiton PAGASA. Pero waray naman ginbabantayan nga ano man nga raot-daot, ano, hiton aton panahon, sulod o gawas hiton Philippine Area of Responsibility. Hain ka dapit, Ate Melanie Katubay, kumusta iton panahon dida ha iyo dapit? May-ada naton, Coach Eufem, ha mga pictures. Ada hiton kanan Info Sentrum nga aton GC. Dinhi ha amon syudad hiton Borongan, na-shine hi Mr. Sun. Sana okay iton panahon dida ha iyo dapit, para naman tuloy-tuloy, no, iton mga trabahoon ha gawas hiton balay. Siring ta pa duha nga low pressure area adton pa-forecast, ano, han PAGASA adton ginbabantayan hiton PAGASA antes pa man iton weekend or dida na hiton Valentine's Day. Valentine's Day hiton Saturday. Excited pa ba hi Coach Eufem hit Valentine's Day? Para na mahit spark, ano? Kalagsa na. Uy, maupay nga kulop ngay-an ngada kan Kuya Kurt. Praying la gihapon, ano, ngada hiton hingpit nga katambalan ni Gwapo Uno. May-ada naman improvement, ano, Kuya Kurt. So, two LPAs posible maporma, mahitabo diuk hiton PAR, ngada hiton ka Valentine's weekend. Nasiring adton PAGASA, kakulop pa ini. Pero kay na okay man, ano, iton aton panahon. Ha Valenzuela ngay-an hi Ate Melanie Katubay, medyo makulimlim po ang kalangitan na po dito. Valenzuela, adto ngay-an hi Ate Melanie, ano, ha Metro Manila. Mga bungto dapit ha norte, ipapadmaslog ngan arte. Okay man, ano, iton mga lugar didto naman ha norte nga dapit hiton aton probinsya. Hala, hala, ba? Kay ano nga diri naton na-o-open an aton, ano ini? MacArthur Guiuan, Mercedes Salcedo, Hernani Llorente, Balangkayan ngan an may dulong nga nag-uusa anlan nga syudad han Borongan. Ikaw, ako, Estehanon, probinsya nga higugmaon, tipigi an Este, rayhak Eastern Samar, pag-ursa han katawhan, ikaw, ako, ugupi an Este. Ikaw, ako, Estehanon, probinsya nga higugmaon, tipigi an Este, rayhak Eastern Samar, pag-ursa han katawhan, ikaw, ako, ugupi an Este. Kadi pagsudoy han Eastern Samar. Alright, so aton anay tagan, ano, hin pahalipay iton aton mga birthday celebrators yana nga adlaw. Happy, happy birthday! Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi. Oy, maupay nga kulop naman ngada kan Sherwin Bartolo Balanday, mauran-uran po nga kulop. Oy, mauran-uran nga kulop didto naman ha Barangay San Ramon, Pambujan, Northern Samar. Thank you, Sherwin, for joining us. Gutiay nga butang, an akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod. Aton mga nagsiselebrar han aton mga birthday celebrator yana nga adlaw, happy birthday, February 12. Naistorya ta ini nga pagtag-birthday kay ano, diri mag-iiha, magbo-birthday na hi Governor RV. May-ada naman hi Coach Eufem, i-flash ta daw, ano, adton iya naman pahalipay para hiton tipaarabot nga kaadlawon ni Governor RV. Iya daw hingyap nga ipaangbit an gutiay nga pahalipay para ha iyo nga mga Estehanon, para ha aton nga mga Estehanon. Komo pasasalamat ini para han usa ka tuig nga kadugangan hadton iya naman kinabuhi. Pagserbi siyempre pa, ano, ha aton probinsya. Amo ini ito naada hiton pa-Facebook post, ano, ni Governor RV. Adi, pwede kamo bumulig kay may-ada pa-raffle hi Governor RV, ano, ha? Governor RV birthday pa-raffle. Wow. Paano bumulig, hala? Aada ka hiton magsusurat dida hiton FB page, ano, hiton imo pag-share ngan pag-like hiton Governor RV, Governor, or iton iya FB page ni Governor RV is RV Evardone. Imo na may tiya i-share Kon naka-like ka na naman, ano, imo hiya i-share. Ngan i-mention dida iton imo uyab or iton imo asawa. Bisa ngani iton imo crush, Kuya Eufem, hala. Pananglitan na ma-share ka, ano, hiton page ni Governor RV. Tapos, isurat naman dida iton imo asawa. Para hadto na may-ada na mga asawa, no? Para naman hito na may-ada la mga uyab or mga inggis, isurat dida it imo palalab. I-comment naman, ano, dida hiton imo na pag-share, dida na na-comment ka na, no? An full name, iton imo full name. Ayaw kaawod. Eufemio Buna Junior. Iton iya asawa, Lourdes Buna. Para waray na dida makaano kan Kuya Eufem, ano? Iton address, ano nga barangay, ano nga bungto, pananglitan Santa Fe, Borongan City. Tapos ma-hashtag ka naman dida. Gamitan hashtag nga, hashtag HBD, kumbaga pinahalipot, ano, nga Happy Birthday RVE. An HBD, kuan la, mga small letters. Tapos an RVE is mga capital letters. So, like and follow, ano, iton official FB page, RV Evardone. Ngan dida ka naman magsusurat hadto na. Para makabulig ka hiton pa-raffle, kulawi daw, kadadagko hiton, ano, hiton papremyo. Hala, kulawan naton, ano iton mga prizes hini nga pa-raffle, ano, ni Governor RV hiton iya birthday, kay yana na ini nga weekend. Pero ngada pa ini hiton ka February 18, ano, iton pagkarawat hini naman nga pagbulig hiton birthday raffle. Maupay nga kulop, Ate Vivian Hesity Alima, good afternoon. Nagkikita hi Ate Vivian ha Balangkayan, maupay nga kulop. Ala, ano iton baa, yadi hin mga bike, may-ada dida mga mountain bike ini, ano? May-ada naman mga electric fan, stand fan, may-ada mga cellphone, may-ada naman laptop. Baa, baa, baa. Ano pa it yadi nga may-ada karantahan nga portable? Ngan may-ada mga watch. Uy, kadamo hini nga mga pagdadag-an niyo. Total, kuan man la, ano? Madali man la ito na pagbulig hini. Hala daw, try niyo. Iyawat na, yada hin duha nga mountain bike, yada hin laptop, may-ada mga stand fan, may-ada mga cellphone, ngan yada man hin mini karaoke. Oo. Upay pa daw may tito na tunog. Mga relo, yada. An entries, kakarawaton ngada hiton ka February 18, alas 3 hiton kulop. Hala, i-search daw niyo iton RV Evardone nga Facebook, para naman i-share ito niyo, ngan dida na niyo i-mention adton aton nasabi kanina. Susurat niyo iton ngaran hiton iyo inggis or iton iyo asawa. Pwede naman crush. Pwede crush. Siyempre, magsusumat ka dida han imo full name, an imo address. Ngan adton hashtag HBD RVE. Ayan. Until ano pa ha, February 18, alas 3 hiton kulop pa. Ikaw, ako, Estehanon, probinsya nga. Uy, adi naman ha, kay madali naman iton Valentine's Day. May-ada pahinumdom iton may-ada hini environment group nga may-ada hira didi panawagan, nagba-ban or nagpapahibaro nga ayaw kita hit ungay nga mga toxic, nga may-ada toxic or mga chemical nga mga sangkap or mga ingrediente, component, iton igahatag niyo ngada hit iyo mga palalab yana nga Valentine's Day. Iwasan kuno an toxic love. Environment group ini nga nagba-ban hin mga toxic sa may mga love life. Magin toxic free daw kita ngan waste free. O, yada nga mga pa-flower, ano, nga mga plastic. May-ada hiton nga mga toxic, ha. Siyempre, mas baro-barato. Kon fresh iton nga bukad, mas marumahal. Nasiring ini nga grupo, ano, iton usa nga environment group. Dapat iwasan kuno an toxic love. Ano ini nga toxic love? Ay, ini nga mga regalo nga posible may-ada mga toxic, ano, nga mga chemicals dida hiton Valentine's Day. Kaupay, didto ha ira, naglilibot-libot hira, ano, may-ada nira tinatawag market monitoring, magkalain-lain nga mga dagko, ano, nga mga merkado didto naman ha Metro Manila, nga ira didto nakikita, kulang hin label ngan impormasyon kun ano ba adton kadamo han level hiton lead, di ba? Ini nga mga lead, adton may lead content. Ini nga mga de colores nga mga plastic nga mga bukad. May-ada na mahiton iba, may-ada mga pa-light-light. Oo, may mga cell batteries. May-ada mga mini flower bouquet, may-ada mga heart shape nga mga novelty items. May-ada pa gud upod, ano, nga mga tsokolate ngan mga ceramic mug. May-ada ngay-an hito niya, ano, nga mga toxic nga mga chemicals. Ba, upay na la kay diri ak hiton hiara, ano, hin sugahit nga mga pa-gift-gift. Upay na la kuno it namimerkado, di ba, Coach Yufem? Salit dara hini kay waray man hiton, halimbawa, pumalit ka, waray man nagpakasurat dida nga, kumbaga, label, ano, kun ano iton toxicity, ano iton toxic chemical nga level in, damo iton iba, naingganyar pumalit, ano, kay barato. So, adton gin-aghat naman han grupo, han publiko, maghirot daw gud kita pagpalit hini nga mga regalo nga may-ada mga made of mga plastic, ano, ngan mga baterya. Ngan iya lang ay saalang-alang naton iton safety, no, iton aton tatagan. Ate Mila Afable, maupay nga kulop, advance happy Valentine's. Yes, thank you. So, syempre, ano iton pinakasimple, bisan la pahangin, Ate Mila, di ba, dida ha iyo, hiton baybay, kagiupay na. Natural pa nga regalo, ano, mangaon iton pamilya. Amo iton sinisiring mga eco-friendly, romantic nga date. May-ada pa ba yana nagsusurat hin pa-love letter? Oo, kun ano ini, kun Valentine's Day. Parang waray na, ano? Himoi lugod hin poem iton imo palalab. Mga DIY nga mga gifts tikang hiton nga mga upcycled materials, o di kaya, ano it mas environment friendly pa. Hala daw lugod, ngadto kamo hit iyo libong pagtanom. Para diri mabaha, ano, labi na iton ligid hiton mga kasalugan. Pareho didi ha amon kun nagpaparehistro, ano, para magpakasal, ginpapatanom. Sige daw, simbolo hiton iyo paghihigugma ay. Maupay, no? Magtanom hiton libong o di kaya mga eco-friendly romantic date. Ayan, so pakuan la adto patalastas, ano, para hiton celebration. Yana naman ini kasi nga weekend. Pero speaking of weekend, hala daw. Liwas na hiton, ano, liwas na hiton Valentine's Day. Kay didi na ini hiton February 15. So, may-ada NGCP scheduled power interruption, ha. February 15, nas Domingo nga adlaw. Pero, kuan la, mga diri nganin ada maoras. 6 a.m. ngada hiton ka 7 a.m. hiton aga. Pagkakulop naman, alas 5 hiton kulop ngada alas 6 hiton kulop. Kanan NGCP in hiya annual preventive maintenance Santa Rita 50 MVA transformer, an mga apektado hini. Apektado kita hini iton Borongan, bug-os nga Borongan, ano, Borongan, Taft, karuyag sidngon iton bug-os nga probinsya hiton Sinirangan Samar. 6 to 7. Maguti la. Oo. Ngan pagkuan la ini, kasi nakawing na kita, di ba? Kun waray hini nga Santa Rita Quinapondan, ano, nga linya, talaga nga one day iton, talaga, ano, nga brownout. Pero kay ano ini, May-ada naman kita. So, dida pa la hiton pagbalhin, ano, 6 a.m. to 7 a.m. Tapos pag-restore na, didi na hiton 69 kV, 5 p.m. to 6 p.m. Bug-os nga probinsya kay Borongan Station, Taft, Quinapondan, and Balangiga substations. Para sidngon, nasiring ini nga paanunsyo hiton NGCP, the whole province of Eastern Samar. So, mga 30 minutes la daw ini between 6 a.m. to 7 a.m. para hiton isolation, ngan another 30 minutes between 5 p.m. to 6 p.m. para hiton normalization. Thank you, thank you. Ginpadangat ini pinaagi hadton pa Facebook post hadton NGCP. Balangkayan ngan an may dulom nga nag-uusaan. Uy, para naman, adi naman, good news naman iton yadi. Sige, kay Infocentro man kita, ano, mga iba-iba la nga mga balita, impormasyon. Yana naman, pagtagapanarabahoan naman kita, ano, hala daw. Baratiun ta ini nga Genesis Transport. Iton biyahe ini didto ini ha Luzon, ano? Kakamay-ada hira hin on-site mass hiring. Dinhi pa daman ini ha aton syudad hiton Borongan, ha Capitol Gym. San-o ini pagbubuhata hiton February 17. Chinese New Year iton, ano, February 17, ngada hiton ka-19 Thursday, alas 9 hiton aga, ngada alas 4 hiton kulop. Para ini hadton mga posisyon nga bus driver, bus conductor, bus steward, ngan stewardess, ngan line inspector. Kay ano nga may-ada hira mga steward ngan stewardess, mag-upay niya nga klase hin mga bus, Kuya Eufem. Kon makakasakay kamo ngadto ha Baguio, pareho na ini hin eroplano, ano? Nga it mga purok-anan, reclining, tapos may-ada hira didto CR hiton sulod, iton iba ngani hini nga mga Genesis nga mga bus, may-ada na pareho hiton na higda kadapit, ano, may-ada pinakapareho hiton double deck. As in, giupay, ano, komportable talaga hiya nga sarakyan. So, adton mga interesado, ginauhag kamo magdara hin iyo updated resume or an iyo biodata, driver's license o iba pa nga government issued ID, ngan 2x2 nga ID picture. Siyempre, papakianhan ka hit may-ada ka na ba record hin reckless driving. Ba, kay kinahanglan iton nga mga driver, sugad hiton nga mga bus nga mga dagko na nga mga higrayo, ano, iton biyahe. Kinahanglan yan iton disiplina. Abri ini nga oportunidad para han ngatanan nga karuyag magtrabaho, ano, ha industriya han transportasyon. Ngan nagin posible ini nga aktibidad pinaagi han pakigbuliganay hadton PESO province, pinaagi hiton aton PESO manager, Sir Brian Arago. Maupay nga kulop dida hiton Public Employment and Services Office dida naman ha Kapitolyo. Subay ini hiton mandato ni Governor RV nga maghatag hin dugang oportunidad ha panarabahoan para ha aton nga mga Eastern Samareños. Sige ha, marka hiton iyo kalendaryo, February 17, sunod na iton nga Martes, ngada hiton ka Huwebes, February 19. Maupay nga kulop, Francisca Alba Ivete, maupay nga kulop, maupay na adlaw na gihap, bisan na tigda pag-uran. Watching from Mantang, Taft, Eastern Samar. Maupay nga kulop, mga taga Barangay Mantang. Francisca Alba Ivete, maupay nga kulop, oo. Medyo naupay-upay na gad, ano, pero diri talaga tapuran, ano, Francis, iton panahon kay totoo pa, siring nim, natigda talaga hiya, ano, iton pag-uran. Wow, nahiabot gihap ak, nasiring hi Ate Merns Portes. Kumusta yana, Ate Merns? Okay ba adton, kakulop man ngay-an adton biyahe, ano, han biyahe hadton PAL. Okay man, ano, kakulop, binati ka man hin hagurong han pagtugdon han eroplano. Probinsya nga higugmaon. Tipig. O, pailugon hi Ate Merns, ano, sige la iton paduyan-duyan yana nga mga oras para naman magkamay-ada la hin mahuyayang, ano, Ate Merns, yana nga halag iton pag-abat. Uy, buwas ngay-an nga adlaw, may-ada pa invite iton Philippine Statistics Authority Provincial Field Office, may kakamay-ada na liwat hin pa-press con, ano, buwas ini nga adlaw, February 13, Biyernes. An ira naman ini kanan January 2026 inflation rate. An nagdumara kita hin, nag-attender kita hini han kanan January, kanan December, ano, nga inflation rate ha aton probinsya. Hinitaas adto an pagpaspas, ano, mas pinaspas adton paghitaas adton mga parapliton han December. Siyempre, man gud kon December, Ate Merns, ano, kadamo hiton mga manmaralit. Tapos naghihingulang dama hiton supply. Kumbaga, iton law of supply and demand. Ano, di tigo ko la nga nagduduyan hi Ate Merns. May-ada naman hin napakiana, ano kuno iton Ate Pen nga nagsisinukol man hiton inflation. O, di ba, han December, nagkamay-ada hin increase han inflation rate. An iton inflation rate, nasiring adto hi Sir Ronnie, kapaspas iton hiya hiton paggiis hiton presyo han mga produkto ngan serbisyo nga agsub ta pinapalit. Gaano ba hiya kapaspas? Han December, nagin pinaspas hin tala. Diri man daman, ano, nga gihataasi adton paggiis. Pananglitan adton December, kon ikukumpara han kanan region nga inflation rate, aw, habubo an aton. Pati na adton kanan national, ano, nga inflation rate. So, amo ini iton aton hibabaroan buwas, kon an kanan January, nagkamay-ada ba hin paspas nga paggiis han presyo han mga produkto, hala? Uy, hi Ate Merns, sana kuno makabulig hiya hiton nga pa-raffle ni Governor RV. Sige gad, Ate Merns, kay para ini hiton ngatanan, oo, mga Estehanon. I-search la iton RV Evardone nga Facebook. Tapos, imo na may tiya i-share, samtang na-share ka didi hiton igbaw, isusurat na nim an ngaran ni Kuya Eddie. Iton imo partner. Iton imo lovey-dovey. Tapos iton imo naman daman ngaran. Oo. Ngan ma-hashtag ka naman, hashtag HBD RVE. Tapos send na. Ganun lang, ano, ka simple. Akay, waray kuno signal didto, waray signal, waray data. Dapit la man ha sur nga bungto, lawaan Balangiga, Giporlos, Quinapondan, MacArthur, Guiuan, Mercedes, Salcedo. Happy Valentine's Day, nasiring hi Jennifer Golmatico. Nga nag-uusa. May kilig pa ba, Ate Merns, iton celebration hiton Valentine's? Hala. May kilig pa ba? Hala daw, iton kadamo hiton mga Pilipino nga very happy hiton ira love life. Uy, nagpapabilin nga habubo iton kadamo hiton mga Pilipino nga nasiring nga very happy hira hiton ira love life. Parang diri na kuno sugad ka in the air an Feb-ibig. Ganun, Ate Merns. Hala daw, i-share naton na Coach Eufem dida iton may-ada dida mga numbers. O, may-ada pa survey han, ngani Ate Merns, hin iha na nga wara kami kilig. Ugada may sugara. Ugada may siring nga in iha na. Lapat lugod, natika lagits. In natika maupay, di ba, Ate Mila Afable, natika upay iton, ano ini, iton Feb-ibig, balitaw. Nasiring didi hini nga survey, pareho kuno hin diri na sugad hin ka in the air iton pag-ibig para hiton kadam-an nga mga Pilipino yana nga 2026. Hala daw. Status check kon hain ka hit dida. Pinakaurhi niya nga survey han social weather stations, igingawas kakulop la in, Ate Merns, ano, February 11, nga nagsusumat, nagpapabilin na nga usa hiton pinakahabubo nga lebel an kadamo han mga Pinoy nga nagsisiring nga hira in giglilipayi. Giglilipayi hiton ira buhay pag-ibig. Aw, anay, anay. Yadi napakiana hi Sherwin Bartolo Balanday, "Ma'am, diri po pwede umapi an taga Northern Samar san pa-raffle?" Nasiring man didi hi Governor RV para han mga Estehanon. Sige gad, pagprobar gad la daman, Sherwin Bartolo Balanday. Bangin man la kay raffle man iton, di ba? Bangin mabunot adton imo naman name. O, di ba? Balik kita ngadi hini nga survey han SWS. Almost, ano, Ate Merns? Ano, Ate? Mga por lo menos 10 anyos na kuno, nasiring hi Ate Merns nga diri kami nagdidirig. Ay, Coach Yufem. Kabisa gad mait, basta ada la gihap iton kilig, ano, Ate Merns. So, ha November 24, hala daw, hala, igingawas pa la in han February 11. Nasiring nga guti ay nagpapabilin nga habubo. Guti adto nasiring nga very happy hira hiton ira buhay pag-ibig. Survey ini nga ginbuhat han November 24 ngada November 30. So, adi adton resulta, ano, an datos. 46% an nasiring nga very happy hadton ira love life. Karuyag sidngon waray mag-50% hadton respondents. 40% nasiring very happy. 46%. 40% an nagsabing could be happier. Or pwede pa unta hira magin masaya. Pwede pa unta. Pero kay kunta man la. An 14% naman inamin nga waray daw hira love life. Ay. An 46% nga nahipatik, kapareho daw gud ini han datos sa nakalabay nga tuig, ngan ini in masisiring nga pinakagihabubui, ano, nga lebel. Tikang han, magtikang adton SWS hin hini nga survey, pamakiana, bahin hini na, ano, nga kon ano adton ira masisiring, ano, han ira love life. May kilig pa ba? Oy, adi naman, ha parte naman hiton mga kalalakin-an, hala daw, oo. Ha parte hiton mga kalalakin-an, nasiring, bisan kon malipayon an mga mayda asawa, 55%, naghabubo ini hin unom nga puntos tikang han 61% ha nakalabay nga tuig. O, bisan kon sobra katunga or half, ano, more than half, 55%. Pero kon ikukumpara naman han kanan 20 han the previous year, 61% adto. Kumbaga, naghabubo. An mga lalaki naman nga aada hiton tinatawag live-in nga setup, 50%. Kumbaga, middle, nasiring hira. An dagko nga sorpresa, an pagsagka hadton nasiring hira nga nalilipay han mga lalaki nga waray partner. O, nalilipay lugod hira, naghitaas an mga kalalakin-an nga waray partner, nasiring nga okay la. Very happy kami. From 19% han 2024, nagin 28%. Bangin asya ini, Ate Merns, no, iton yana, di ba, iton mga young professional? Kadamo hiton na waray, mga single. O, ira talaga pinangangatawanan kay siring pa, very happy la hira. An fourth quarter 2025 Social Weather Survey, ginbuhat ini face-to-face, ha, nga interview. Aton ira mga respondents, 1,200 nga mga adult ha bug-os nga Pilipinas. 300 tikang ha Metro Manila, Luzon, Visayas, ngan Mindanao. May-ada hini sampling error margin nga plus minus 3% para hiton national, ano, nga datos. Bisan kon nati kahirani na sangkay, no, iton Valentine's Day, sugad-sugad iginpapakita kuno ini didi hiton, dida hini nga datos nga mas damo la gihap iton mga Pilipino yana amo in nagtuturi hin mas sobra pa iton kahilarom ba, no, iton happiness dida hiton ira mga relasyon. An iba naman in may-ada hira mga nahibaroan han kada usa, bisan kon nagpapabilin hira nga single. Di ba? Okay lang yan. Mas damo ngay-an, ano, ha? An mga kalalakin-an nasiring nga very happy, nagdamo. Bisan kon haluyo hadton ira pagigin single. Sige la, everyday naman, ano, is Valentine's Day, Ate Merns. Aw, kuno nasiring hi Ate Merns, nasiring hi im kuya, hi Kuya Eddie na, nasiring ini hi Ate Merns. Para kuno kan im kuya, okay la it waray dirig kay waray masamok. Pero happy gad la gihap kami as couple, bisan waray hiton nga butang. Ayaw ta na la i-mention iton nga butang. Pero happy la gihap. Diri man kuno it asya it sukatan, di ba, Ate Merns? Hala, hala, sige. Magpabilin la kita happy. Ano man iton aton sitwasyon, basta iton importante, happy kamo nga duha, di ba? Alright, so 47 minutos na, kabarangay, an nakalabay ha alas 2. Kaupay la, ano, hadto nga topiko. Oy, yadi naman hin pahinumdom hiton Philippine National Police, bangin naman may-ada magpaka-relate. Nagpapahinumdom iton PNP kontra love scams. Antes yana, ano, antes iton Valentine's Day, aba, naglipa na ini mga dating apps, ano, nga mga dating apps. Adi adton pahimatngon naman hadton PNP ngada hiton publiko kontra hini nga nagtitikahitaas nga kaso hin tinatawag online love o romance scams. Oh, may-ada ngay-an hini, ano, via online. Pinaagi hadton PNP Anti-Cybercrime Group kon ACG, nasiring adton PNP nga nagpadayon ini nga pagpaningabot, ano, nagpipinanguwat ini nga mga scammer hiton emosyon han mga biktima nga kadam-an pa dama ini amo in nagkakabibigo, pinapaasa la nira ngan iton pinakamasaklap inaaroan hin salapi. Oh, may-ada pa dama hin hiton iba, no, dida hiton mga social media post, bisan mga edukada, nagkakauuwat, imagine ka, inaaroan hin kwarta, ginsasaaran nga pakakaslan, ginsasaaran nga tatagan hin singsing, nagpapadara naman hin kwarta. Nasiring adton PNP, nakapagtala hini nasugad na nga kaso, ano, hin mga love scam. Ini na nga mga panguwat o online love o romance scams, 54 cases hin love scam han 2025. 75 cases naman han 2024. Ngan unom nga kaso han yana la, tikang January 1 ngada February 5, yana nga tuig 2026. Siring pa, bisan kon tala ini nga nag-ubos, ini nga kadamo han mga kaso, nagpapabilin ini nga threat. Hulga ini, ano, ngada hiton publiko, kay damo la gihap ito nagkakauuwat, ano, bisan kon kuan na, lantaran na talaga, basta aruan ka na talaga hin kwarta, baa, magruhaduha ka na, ano, nga talaga panguwat iton hiya. Nasiring hi PNP Chief Police General Jose Melencio Nartatez Jr. nga sinisingabot han mga scammer adton loneliness. Ngan an trust ngan adton paglaom hadton ira mga target, labi na dida hiton online na platform, nagtitikang daw gud ini nga love scam, nakikipagkilala anay, ano, dida hiton social media, tapos ida mga dating apps, nagpapanggap kun taloy mga foreigner hira, kasi iton mga picture nga iginbubutang, mga gwapo. Tapos paru-pareho hin mga foreigner, ngay-an pala mga taga dinhi la or nasiring nga mga overseas Filipino worker hira. Hasta nga nakakahir ka na, ano, nagigin biktima ka na. Ngan nadiri da man hira hin mga video call. Madagmit hira nga nagsisiring, nagsusumat hiton ira pagpahayag hiton ira paghigugma, hasta nga kun madara na iton imo loob, naaro na hin kwarta. Naaro na kun taloy hin iparasahi, kay magkikita naman kamo. Or ano-ano pa dida nga mga sensitibo, ano, nga impormasyon, sugad hiton imo bank details, mga one-time OTP nga mga password, an kopya na hiton imo identification card. Salit adto na pahimatngon, ano, hiton PNP ba, ayaw gud kita hini, ini nga mga klase hin mga modus, mga pangilal-an ini nga mga scammer iton. An kadalasan, an kadam-an nga mga target daw gud, subay hiton na mga kaso, target hiton mga scammer, ini na nga mga medyo mga iruidaran na, an mga single, mga byudo or mga byuda. Adton vulnerable, ano, hiton mga emosyon, madagmit la hira makahir, ano, mauwat. Salit ayaw gud kamo pagpapadara hin kwarta, mga pribado niyo nga mga picture, mga video. Kay iya, kukuan kamo hiton ibla-blackmail. Mga personal nga impormasyon, ngada hin mga tawo nga waray pa nim igkahibalag, di nim mga kilala. Gin-aaghat han PNP an publiko nga diretso i-report ha mga awtoridad kon may-ada mga kahinahinala, ano, nga online nga mga aktibidad. Paghupay ini, ano, nga pahibaro hiton PNP. Kabarangay, may-ada na la kita 8 minutos na la ugsa mag-alas 3. Antes kita magtapos hiton February 14, may-ada power interruption, pagduroy dama, ano? February 14, Saturday, alas 9 hiton aga ngada alas 3 hiton kulop, vegetation line clearing ha Barangay Sabang, Suribao, dinhi ha aton syudad, ano, hiton Borongan. Ma'am, single pa po ako, 45 years old na po ako, pero masaya naman po ako. Uy, kaupay, nasiring hi Kuya Sherwin Bartol o Balanday. Single pa hi Kuya Sherwin, pero malipayon la hiya. O, maupay, oo. Aada ka hadton nagsusumat nga naghitaas adton mga single nga happy la hira ha luyo hiton pagigin single nga mga kalalakin-an. Kabarangay, sidngon ta la anay, no, an aton pan-Huwebes nga pagkarampang ha taramdan Info Centrum, ha ngaran ni Ate Ruth Rivera Abunda. Sugad man an aton kabakyang didi ha Master Control, Coach Eufem Buna Jr. Thank you ngada han aton mga ka-live stream from Metro Manila, from Northern Samar, ngan tikang la dinhi ha aton probinsya. Damo-damo nga salamat. Ate Pen Pumida ini, utro nangingimbitar para buwas sa aton taramdan Info Centrum. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Kabarangay, an aton oras, may-ada pa kita 7 minutos pa ugsa mag-alas 3. DTI SBC Regional Roadshow ginbuhat ha Borongan City. Same day loan approval para ha MSMEs nagin available. An detalye, adon aton report. Radyo Pilipinas Report. Ginbuhat ha Borongan City an 2026 DTI Small Business Corporation Regional Roadshow nga naghatag hin same day loan approval para ha mga micro, small and medium enterprises o MSMEs ha probinsya han Eastern Samar. An roadshow gin-organisar han Department of Trade and Industry Eastern Samar nga pinamumunuan ni Provincial Director Pedro Bimbo Tan, kaupod an Small Business Corporation nga ginrepresentaran ni SB Corp Visayas Group Head Francisco Buenavides. Panuyoan hini nga mapadali ngan mapasayon an pag-access han mga negosyante ha pondo para han pagpadako ngan pagpadayon han ira mga negosyo. An aktibidad ginbuhat ha Melinda's Restaurant and Garden, Barangay Songco, Pebrero 10, bisan pa han makusog nga pag-uuran nga naglakip hin on-site online registration, loan application, credit evaluation ngan financial assessment. An mga loan nga gin-applyan amo in tikang 50,000 pesos tubtob 300,000 pesos nga gin-aprubahan ha pareho nga adlaw, samtang an mas dako nga loan amounts ginaagi pa ha mas detalyado nga assessment. Sumala kan SB Corp Eastern Visayas Corporate Executive Officer 3 Antonio Elmer Garado, maabot hin 50 nga MSMEs an tinambo nga nag-apply han pautang. Nahibaroan nga 33 nga MSMEs an aprubaran an ira loan application ha pareho nga adlaw, Pebrero 10. An interest rate han loan amo in 12% kada tuig o 1% per month nga nakabase ha diminishing balance, salit mas abot kaya para ha gudtiay nga mga negosyante. An pagbayad pwede pinaagi hin post-dated checks, GCash o Palawan Express nga may-ada subsidized nga transaction fee. Ginpahayag liwat ni Garado nga an mandato han Small Business Corporation diri la pagpautang kundi pagkolekta han mga loan agud masiguro nga magpadayon an financing program han gobyerno. An SB Corp usa nga government financial institution nga naka-attach ha DTI nga nasasakupan han audit han Commission on Audit ngan supervision han Bangko Sentral ng Pilipinas, salit kinahanglan magin responsable an mga borrower ha ira pagbayad. Panuyoan han DTI SB Corp Regional Roadshow nga mapakusog an MSME sector ha Eastern Samar pinaagi hin mas paspas, mas episyente ngan mas accessible nga financing program nga makakabulig ha pag-asenso han lokal nga ekonomiya. Para ha Bagong Pilipinas, ini hi Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. May-ada pa kita 4 minutos paugsa mag-alas 3, agka naman kita ha panrehiyon nga balita. Maabot hin 50 nga mga beterinaryo, livestock technicians ngan iba pa nga technical nga personnel, tikang ini ha magkalain-lain nga municipal agricultural offices, provincial, city veterinary offices ngan partner institutions ha Region 8 an nagdumara, nagkakamay-ada hira yana nga semana hin tinatawag Local Animal Disease Diagnosis and Emergency Response Training nga ginbubuhat yana ha Baybay City, Leyte. An training gin-organisar han Food and Agriculture Organization ha koordinasyon han Bureau of Animal Industry ngan han Department of Agriculture Regional Field Office 8. Katuyoanan hini nga maparig-on an kapasidad han mga partisipante ha veterinary services agud mapauswag an pagdum-ara han mga peligro ha kahimsog hadton mga hayop. Samtang ha nasyonal naman nga balita, pagkatapos naman han MOA signing kon Memorandum of Agreement signing, habot nga ini han Department of Education ug Local Government Unit, ginmeeting ni Presidente Ferdinand Romualdez Marcos Jr. adton mga gobernador han mga lugar nga nasalanta, naigo han bagyo. Upod hini hi Eastern Samar Governor RV Evardone. Iya ginmandoan adton miyembro han cabinet nga pakusgon an pagpagawas hin pondo ngan paghatag hin bulig. Lakip ini an in mga gahi para hiton mga parag-uma ug financial assistance. Tuyo han Pangulo nga pasimplehon adton proseso para diretso umabot an ayuda ha mga nanginginahanglan. Amo ini, kabarangay, an aton news update. Ate Pen Pumida ini. Utro maupay nga kulop. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more